ason pen ason alam an abangke nanglitum ta kachini tang ta dopo, lapen ason pen ason abangke nanglitum along abirta nangkelele lang ta dokok tahai, si lahaihui ta chethan chimum nang pusi vanglo. Lapen keklem kedam ta ening arong ening aje pensi klem nangji. Si kopi apot koson pensi ening arong nangji ma lahaihui ta chethan nangkokpo he. Si keklem kedam along ta ha inglong ari le tiki sita, hidi le tiki sita, ko-an lo ketangtang pu kacharjuju mati ilitum ta. Opleng dap poma, tang dap poma pu kacharjuju mati. Si non ilitum abang ta lapuson lo jo. Ilitum keklem kedam amo ko-an lo ma kelitang. Pleng dap poma pleng pelang ma laso abang ta kacharju kangtung ta doji, kachini kangtung ta doji. Lala he. Amatsi laso alam si pini ta dak ako nangthan sule thot pon neli la ekdom chokpet abirta le chethan nang ho. Laso kethur ahut kopi-an kopi-an si kelong ma, laso abirta le chethan nang pu lahai jo. Si non abangke lapu West Karbi Anglong ke MAC anghoi ke kadokave sirkep do. Lapen MLA anghoi ke non ke hini lo. So birta abang nangtum ta long iklo bodi. Non long lang di. Long. Non ke si pakak ke na. Oh, non ke hini lo. Non MLA election nangkedoji ke lake non moning lo mati. 2026 lo. Si la thak-etlo pu angthek nangpaklangdun ke chula MP election ahut lo. La MP election ahut la result ke ahut ta lapu ilitum la. Si non neli kejong damji abang ke lake MLA homosti abang lo. Nanglitum Amri along kelong abang lalo. Chu itum Kathar sir MP kethurdun ahut kelong ke BJP atum longlo 3443. Paining dodong aphan ke 30,000 pore pudana hadi. Lapen halapu ilitum nathu Kathar sir lo APHLC pen itum kelongdun abang ke 27,000. Halapu 30,000 lapu ilitum abang ke 27. Pulote ilitum aphan nangkilit ke 3,000 vel lo. Lata MAC anghoi pen abang kali, la MLA putangte la constituency, MAC a constituency throk pen la pangrumpet pensi 3,000 vel lo ilitum aphan. Ana paphang ke. Lasi mo pen ta pu hini charju bomlo, anke pu kaprek kaprek dak Tiwa arong atum ta non ke nangchetongdunpo pu ta atum ta birta longlo hedi. Ta nangbatdunpo pu abirta longlo lapen ako ilitum a-Karbi atum abang ta non ke ansose nangbatdunthupo pu ta hini na birta ta longbomlo. Non Chinthong along ta kevangji dolang, Socheng along ta kevangji dolang. Ha Hamren pen Amreng along ta kevangji atum dolang. Lasi non abang ke ning arong pensi klem nangpo. Lalo amo abang ke ketangpo, keplengpo. Non. Lapen ka non Karbi Anglong adang pi anta itum ha Central Committee kachingvai ahut anta daksi nanglang phronglo, dak Amri MLA homosti abang non aphong ke haivekpo pusi halatum ha pu nilip nihang atum anta daksi nanglang phronglo. Ilitum alongsi. Lasi plengvekpo pu chinilor pen daksi kachivung nangji apot. 3,000 le hivung nangji kelo ke hai ichi aphan ke pak 600. 1600 tangte pusi nang-aipo mati. Aipo. Lasi kehai ichi aphan ke non 600 tangte kehailo. Seta to karlen ke lake unchit aphan le karlen nangji apot, ato sesi un nangji apot labang ke ongdung si arlen nangpo he. He amut pia birta abang lalo, nanglitum anta si ning arong pen le lapen chokvekpo pu halaso ning kethe pen le klem iknon pusi neli. Ilitum kevang abirta, laso birta abang pi tekang tung he. Si mo pen along along lasi kethanlo. Lasi la ilitum akemang ta po, lapen ilitum ta ha assembly ha Assam kachingvai ahem arlo along ta chotoidun longpo, halaso ning arong abang dolo. Lapen laso akehai ephong nangkechenglo pulo tangte nelitum ta lake theklor. Ha inglong bethe betha merok kachitaran asonpo. Hala kehai kechenglo pulo tangte monit aning kethe kaprek mati ho. Oh, latum ta kehai kechenglo tangho jo pu laso alam kang la kangdaklo tangte hedi. Hala asapso chekhang parem param atum anta nangbarphot po. Nangbarphot po. Non ke kopine kopine aning kopine biri atum si kachekhang khang mati. Choi ma chok si ma koli pu lason atum si chekhang rem do. Seta ilitum la plengdetlo pulo tangte lake nangli hang oyok lo. Ethe parno dolo te anke kevang po. Laso abirta keme si pini ladak ta ethan tekang lo he jo. Lahelo. Lapen kaprek alam ke itum along avelo, nanglitum ta ko, line do ma, current. Do, tera do. Mo te do. Mo nangkele athip ke lahelo. Lapen amo ta ningje-etlo, nanglitum ahem ahum along vang pen ko chingki long ta ladak ithelo. Mai meeting along ke non son ilitum tot phrong ke chingki long ke lang ke pate longle mati. Lang. Ladak ke pu chetong kardom chingki phrui. Chingki phrui anchotlo. Lang. Anpar ke mai alamthe chotlo mati. Lang. Ta non abang ke mai alamthe pu ta kalilo jo pu jongjung ke chingki. Lang. Ta patep long sonlo mati. Lalo ilitum. Penap abang ke ha Chinthong. Arting phruipo. Choksi lo, ke nerkep arni abang ke pu lang, la alangtum ha Duaram la. Lo. Ya, kachiroi along ni vote pon phruipo ko ha, uda ko ha Hamren. Elong dak hedi. Tang pon phruipo. La ke ning nangchethepo. La an arjap lo po latum ta hok hak si klem lo po ke ning nangthepo. Bo lam lo ya.